Assalamualaikum Besti. Siang ini kita akan makan siang dengan Indomie rasa mie goreng rasa ayam geprek. Jangan lupa siapkan makanan kalian biar kita bisa makan sama-sama, dan jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Kita ditemani dengan pentol goreng, saus pedas. Wah. Kita taburkan bawang gorengnya. Jangan lupa minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Indomie dan pentol goreng sangat matching sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Pedas tapi nikmat. Pentolnya kenyal-kenyal, kemudian digoreng jadi crispy di dalam, tapi lembut sekali di luar. Loh, maksudnya crispy di luar tapi lembut di dalam. Suapan terakhir.
enak banget. Jangan lupa bertemu di video selanjutnya. Assalamualaikum.